Danki pa keda ku nos. I nos ta kontinuá ku nos informenan di Kòrsou. Awe nos ta mira un eksploshon den poblashon di kokolishi komo konsekuensia di introdukshonnan pa loko. Gisette Seferina, entomólogo, ta lamentá ku na momentu ku naturalesa kuminsá grita nos, nos ta para ketu. Ya, e slaknan ta bezig ku nos awor aki. E slaknan tin basta tempu bezig, pero normalmente naturalesa ta traha den formanan hopi sutil, anto nos no ta paga tinu riba kiko ta pasando den naturalesa. E aña aki nos a haña varios asuntunan interesante, tin di nan un tiki preokupante pa ku naturalesa. Den esaki mi por mi por menshoná e kapmentu konstante di palunan di mangel. Nos tin bestianan ku ta keda introdusí ketu bai den pais sin ku ñuende ta tene un registro. Awor aki komo konsekuensia di e práktika ei, introdukshon pa loko sin kontrol di organismonan den nos pais, awe nos ta mira un eksploshon den poblashon di un kokolishi, un slak, e Giant African Land Snail, ku un par di aña pasá kaba a keda introdusí. Ki mende e introdukshon mes no ta algu nobo. Tin un par di aña kaba ku ami personalmente ta mira e bestia aki aktivo i e ta plamando, e ta proliferando tiki tiki te ku awor aki di algun bario na Kòrsou nos no por ignor'é mas. Anto t'esei mi ta haña e parti ya un tiki lamentabel, sigur remarkabel, ku ta te ora naturalesa kuminsá grita nos komo sernan humano nos ta paga tinu. Ta probabel ku ta asina el a yega, pero no tin un dokumentashon formal kon el a yega Kòrsou. Mayoria bia ta asina e ta yega si. Introdukshon, importashon di mata bibu, i tin bia den produktonan ku ta kontené tera, ta trese osea webu di un bestia, osea e bestia komo un baby, laga nos bisa inmaduro, mende no ta realisá ku e t'ei. Te ora ku e drenta nos pais kaba, anto kuminsá forma un molèster i tin bia un problema. Manera awor aki ta e kaso ku e kokolishi gigante afrikano, Giant African Land Snail. Kasi mes grandi ku e mikrofono aki, sigur dos tersio parti, entre 20 25 sentimeter di kokolishi ku e bestia den dje mas grandi ainda. Ke mende nan por bira di basta tamaño. Na Kòrsou m'a mira algun ku ta bastante grandi. Sí, ta dura un par di aña pa nan yega einan. E kokolishi mes por biba un kantidat di aña. Sigur un shete pa dies aña e por biba. Tur kaminda bo por mira e bestianan aki, den kurá, na muraya i den mondi, entre otro. Seferina ta sigui splika i ta bolbe enfatisá ku e bestianan aki por ta un peliger pa e ser humano i dikon. Hende informá por prevení. P'esei mester bin ku kampaña pa prevení. All of the above. Tur manera bo ta mira nan. Nan ta kuminsá promé di un manera mas sutil, kaminda a kumpra un mata, ku den e mata ei por ehèmpel a bini algun webu, e persona ei ta kuminsá mira e slaknan den su den su hardin. Despues di enanan bo ta kuminsá mira e slaknan den kurá kompleto. Despues di enanan, manera ta e kaso awor aki na por ehèmpel Boka Boka Samí, kaminda e bestianan aki Nan ta di un kantidat enorme ku ta subiendo muraya di e hendenan. Un señor a bisa mi awor tin ku sera su bentana paso e slaknan ta bin paden di su kas. Den e areanan mondi òf kaminda no tin kas òf kaminda tin kasnan bandoná ku e kuranan ta haña hopi yerba. Tin un kantidat enorme di e bestianan aki ta aglomerá. Nan ta potensial portadó di un nematodo, ku ta un bichi chikitu. Anto e bichi ei por kousa hersenvliesontsteking. Anto esei ta e problema. Esei por kousa un problema. Pasobra e bichi aki ta bini eigenlijk di djaka. Anto e kokolishi aki ta kome Shushi di djaka, por ehèmpel, no? So e ta lastra bou. Anto e ta haña e pelletsnan ei, sa, pupu di djaka, ta kome nan. Si e djaka ta infektá, despues di un ratu e kokolishi ta infektá, pasobra el a kome shushi di djaka infektá. Anto e kokolishi ori ta bai kana riba e kosnan ku hende ta gusta kome. O e salada, òf e tomati, òf whatever ku bo ta planta den bo kurá. Anto e por laga e bichi ei atras den e baba ku e ta usa pa e kana, pa e pa e glei, pa e deslisá su mes. Anto un hende ku kome e bèrdura ei òf e fruta ei sin ku el a lab'é bon ta kore risiko di ku e ora e ta ingerí e bichi. Una bes ku e bichi haña akseso na bo sistema, anto e ora ei ta eksistí e peliger di ku e por bai kousa problema ku un infekshon di e membrana di kabes ku ta hersensvlies. Mester deshasí di e bestianan aki na momentu ku topa nan. Seferina ta splika kon ta hasi esaki. Mester piki nan, mester kaba ku nan. E bestia aki no ta un bestia ku ta ku ta pertenesé den nos medio ambiente. Anto ora mi bisa esei tin un par di motibu i tin un par di manera ku bo por determiná esaki. Ora ku un bestia ta den bo sistema ekológiko, anto e no tin un enemigu natural, ta nifiká ku e poblashon di e bestia aki ta bai eksplotá pasobra no tin niun otro un bestia ku por mantené bou di kontròl. Anto esei ta pasando awor aki ku e kokolishi aki kaminda bien berde, por ehèmpel djakanan mes sa kome nan, sòldachi ku nos tin ku si ta djakinan endémiko tambe por kome esunnan chikitu, pero no tin masha hopi otro animal den nos medio ambiente ku ta yuda tene e poblashon abou. Anto ora bo ta haña ku nan ta proliferá bira masha hopi mes den un rati ora. Algu ku ta forma un barera impenetrabel pa lokual sea e bestia ki por ta karga. Pasobra kòrda bon, mi ta bisando awor ki un par di kos i mi ta kere ta hopi importante pa pone e e énfasis riba dje. Tin papiá ku e kokolishi ta venenoso, no ta bèrdat. Tin papiá ku e kokolishi ta pika, no ta bèrdat. Tin papiá ku e kokolishi ta peligroso, por ta. Esei tin ku keda determiná ainda ora ku hasi investigashonnan pa determiná positivamente ku e bichi ku ta kousa e malesa di infekshon na kabes ta presente den nos medio ambiente. Anto esaki mester sosodé ora ku hasi un investigashon di e djaka, e poblashon di djaka ku nos tin na Kòrsou, ku nos tin basta djaka na Kòrsou, Pa determiná si e djakanan ku tin akinanan ta portadó di e bichi aki ku na ingles nan ta yama red lungworm, un bichi di pulmon den djaka. Si esei keda determiná, anto e ora ei bo ta bai wak e kokolishi ku un otro un wowo, bo ta mir'é ku un otro un bista, pasobra awor bo tin potensialmente e kousante di e malesa huntu ku e vehíkulo ku por tresé den kontakto ku hende. Anto einan e ora ei bo ta eskalá e maneho, bo ta eskalá e akshonnan ku tin ku tuma kontra di e bestia aki, esta e kokolishi. Kerido televidentenan i tambe oyentenan, nos ta ban awor ku un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin mas notisia.